Gudurić. Spušta za Jovića, Jović izbacuje, Simonović! Prva trojka Crvene zvezde, 5. poen Marka Simonovića. 26-22. Odlična reakcija Simonovića, Jenkins. Simonović! Završnica prvog poluvremena. Zvezda u napadu, Jenkins, Simonović, Gudurić za 3 poena, Gudurić! 12. poen Marka Gudurića. Bez obzira na njegov koš-geterski učinak, izuzetno kvalitetan igrač. Simonović! Treća trojka. Simonović gori od samopouzdanja i pogađa sve. 40. Ići do kraja napad, a koliko ostane, stvarno treba da bude do kraja. Oba tima su u bonusu. Bjelica.